Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi di malam kali ini, tepatnya malam Rabu, sekitar jam 1 ini ya, Jam satuan lah. sekitar jam 1 kita bakal melanjutkan pengeksporan sekolahan yang terbengkalai yang di video sebelumnya sudah kita lakukan ekspor namun belum tuntas. Jadi di malam kali ini kita bakal menuntaskan pengeksporan sekolahan tersebut karena ada beberapa ruangan yang belum kita eksplor ya, Termasuk sumur yang ya, disebut. termasuk yang kata Bang Nurdin, yang Bang Nurdin bilang ada subur. Nanti kita coba cek, kita lakukan ekspor ulang. Dan kebetulan di malam kali ini Bang Roni tidak bisa tampil, Iya, tidak bisa ada ikut, urusan ya. karena ada urusan mendadak untuk Bang Roni. Jadi di malam kali ini Bang Roni tidak bisa ikut. Paling cuma kita berdua sama kameramen ya Bang Iwan ya. Oke, ikutin terus pengeksporan malam kali ini. Kita bakal tuntaskan sekolahan PGRI Jambe yang terbengkalai. Sebelum kita memulai pengeksploran lebih lanjut, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu supaya di pengeksploran atau penuntasan sekolahan terbengkalai di PGRI Jambe ini tidak ada masalah, tidak ada halangan, dan tidak ada hal-hal yang kita inginkan. Silakan Bang Iwan. Yuk, oke, ikutin terus sahabat Gas Adventure Indonesia. Ini yang kemarin jalan ke sini. Sekarang teman-teman, yang di video pertama kita melakukan ekspor yaitu barisan untuk ruangan sekolah yang ini. Ini kayaknya ruangan-ruangan yang pertama. Kalau di ruangan ini kita sudah lakukan ekspor di video pertama. Jadi yang belum nonton silahkan ditonton dulu di vlog pertama kita, karena kita melakukan pengeksporan di barisan yang pertama ini. Nah, di malam kali ini kita bakal mengeksplor yang barisan sebelah sana. Yang di dalam ada sumur yang di Bang Nurdin sebutin. Coba yang bikin penasaran. Kata Bang Nurdin, posisi sumur atau toilet mungkin ada di balik barisan yang paling pojok sana. Tetap hati-hati, kita udah pakai sepatu dan kameramen serta Bang Irwan juga. Bisa dilihat ya, ini akses jalannya. Kayu. Kita hati-hati ya. Ada ular. Tapi Bang Irwan, ini sepertinya rumput-rumput ini tuh bekas lapangan ya. Kalau ini depan lapangan. Jadi ini tuh sepertinya tadinya lapangan, entah itu lapangan voli antara basket gitu. Karena udah lama ditinggalkan, jadi ya udah full dipenuhin sama rumput-rumput. Udah terkubur sama rumput. Oke, next. Nah, ruangan-ruangan yang pertama dulu. Tetap hati-hati kameramen. Coba tunjukkan dulu. Jadi nanti kita bakal coba menyusuri barisan. Kita bakal coba menyusuri barisan ke bagian sana. Apakah bisa diakses? Nanti kita ekspor bagian ruangannya satu persatu. Oke, coba kita ekspor bagian ruangan ini dulu. Nah, teman-teman bisa lihat ya, ini ruangan belajar yang sudah lama terbengkalai. Ini kalau buat uji nyali cocok nih di sini. Ruangan-ruangan seperti ini. 1, 2 ruang. Jadi buat para vlogger yang penasaran, boleh tempat ini didatengin ya, buat uji nyali. Karena di sini kita hanya melakukan pengeksporan. Tidak lihat ya kondisinya kayak gini. Kondisinya sudah Benar-benar rapuh. kontrakannya sudah full. Ini rapuh. Ini coba kita ke ruang sebelah. Dan sampah-sampah di dalam depan. Tapi kok bisa buang ini ya? Untuk ruangan bagian ini
lumayan masih ini ya, Masih yang berada di barisan sebelah itu benar-benar hancur. Kalau ini masih oke lah ruangan, tapi ya udah hancur juga ya. ini udah jebol-jebol di sini juga. Tapi ini yang paling agak utuh. Bisa dilihat itu rumput-rumputnya udah naik ke jendela. Benar-benar udah lama ini. Oke, coba. Bisa nggak Bang? Bisa nggak Bang? Bisa ya. Teman-teman, jadi di barisan yang kedua ini untuk aksesnya benar-benar bisa dibilang parah. Karena ini benar-benar udah bukan jalur manusia. Coba sahabat terus Adventure Indonesia, tetap hati-hati Bang Iwan, tetap pastikan keamanan keselamatan. Bisa dilihat pilar-pilarnya. Ini pilar-pilar aja sampai bisa dibilang tidak terlihat ya, karena dipenuhi rumput-rumput gitu kan yang pasang. Ini bau bangku. Nah, untuk di ruangan ini ya, bau-bau bangkainya itu makin menyengat ini di sini. Ini mau udah ada tanaman gitu. Lah, Allah. Bisa kameramen. Tetap hati-hati. Bau bangkainya. Entah ini bangkai apa, entah apa gitu yang bikin baunya. Jadi di bagian ruangan ini, baunya agak kurang enak. Coba, ayo. Bisa dilihat. Coba kameramen, silakan masuk. Di sini aja pohon udah jadi nih. Nah, teman-teman, bagian plafon sini sudah habis. Sudah habis. Rumput bisa naik sampai ke atas plafon, Pohon sampai ke ini atas udah- tiang-tiang ini. Pohon-pohon aja udah gede nih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini emang benar-benar kalau di ekspor ini gak layaknya, ini udah begini ya kondisi. Kayaknya udah bertahun-tahun sih ini sekolahan ya Bang Iwa ya. Penasaran ya. Oke, kita nggak bisa ekspor lama-lama. Ini di sini Baunya. benar bau bangkai. Kalau untuk ke bagian sumur yang Bang Iwa bilang, dia nggak bisa sumur. Jelas ya. Nah teman-teman, jadi kita sebenarnya pengen ke ruangan sana karena bisa dilihat untuk kondisi rumputnya itu seukuran saya sendiri nih, kayak kondisi rumput kalau dipaksakan masuk ke sana kita ngeri juga bahaya ular. Yang pertama karena ini cuacanya habis hujan, dingin. Jadi kita Ini coba rumputnya terlalu dalam nih di sini nih. cari akses jalan. Tapi gimana Bang Irwan akses jalan ke sana? Kalau untuk rumputnya ini terlalu dalam nih. Bahaya juga ya teman-teman. Kan walaupun pakai bot di sini dalam nih. Jadi kita takutnya ada lobangan sumur Oh. atau apa, takut nggak sadar keinjak kita, bahaya juga. Sepertinya ini di bagian ini tuh toilet entah apa. Tetap hati-hati Bang Irwan. Coba pelan-pelan. Tetap hati-hati ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa. Coba kita pelan-pelan ya, kita
mencoba untuk memaksa menerobos rumput-rumput yang benar-benar bisa teman-teman lihat. Ini kita benar-benar di ruangan yang paling ujung ya. Teman-teman, jadi ini ruangan paling ujung nih, kameramen. Nih. Ini. Jadi ini ini ruangan paling ujung ya Bang Irwan ya. Ini ruangan paling ujung. Untuk ruangan paling ujung kondisinya sama seperti ruangan sebelah. Pelafonnya sudah tidak ada dan dipenuhi dan ditumbuhi pohon-pohon. Kebayang nggak di dalam sekolahan pohon bertumbuh setinggi itu? Karena saking sudah lamanya bisa dilihat. Kita tidak bisa masuk, bahaya. Bisa dilihat di dalam ruangan sekolahan yang terbengkalai terdapat pohon yang bertumbuh sebesar itu. Lihat rumput-rumput kayak gini udah naik nih ke tembok nih. Ini ruangan apa juga ya? Ini kelas-kelas yang paling ujung. Kelas juga ya? Ayo tetap berhati, takut ada lubangan sumur. Lihat ruangannya udah segini udah terakhir, tapi kata Bang Nurdin ada sumur di belah mana nih? Jadi ini ruangan barisan terakhir nih ya, sama ini ruangan juga. Apalagi kondisi plafonnya masih itu ya, tidak ditanami pohon-pohon. Sama-sama kayak ruangan paling depan tuh ya, plafon masih ada. Deg-degan juga saya ini lihat teman-teman ya. Ini kondisi ininya benar-benar nggak bisa ya. Astagfirullah. Di plafon jatuh. Nah, Plafon jatuh. kondisi ruangan ini masih bangunannya masih kokoh, tidak ada rumput-rumput, paling kondisinya hanya kotor dan kosong seperti ini. Nah teman-teman, jadi di barisan yang terakhir ini ruangannya tadi bisa teman-teman lihat ya kondisinya itu. Nanti kita bakal lanjut ke bagian depan, coba kita cek di luar. Ada yang nangis. Gimana tuh? Rasanya agak sedikit ada suara, entah itu. Suaranya makin jelas ya. Udah ya. Allah Akbar. Udah. Gimana ini Bang Irwan? Bang Irwan, Penasaran ya. Ini ruangan yang ke ujung kan ya? ini di ruangan ujung nih. Bang Irwan serius? Mau lanjut ekspor? Lanjut aja. Udah tanggung soalnya ini yang ini doang. Coba kita pelan-pelan. Bang Irwan tapi tetap hati bener. Ya. Coba kita lakukan pelan-pelan aja teman-teman. Assalamualaikum. Nah,
di dalam ruangan sini terdapat gundukan tanah. Itu sepertinya sarang apa kalau di sini Bang Ron? Kalau disebutnya ini rinyu, Sarang rinyu katanya itu. sarang rinyu. Oh iya, itu kalau bahasa Indonesianya rayap ya teman-teman ya. Jadi di bahasa Indonesia rayap, tapi kalau di daerah sini dibilangnya sayang rinyu. Gede banget gini nih. Bisa lihat dari dekat ini sarang rinyu. Nah, di ruangan sini ada sarang rayap ya, udah terlalu gede banget gitu. Emang benar-benar ruangan ini udah lama nggak dipakai atau nggak ditinggalin. Ini bekas pintu-pintunya aja nih. Ini bekas tidur ya? Iya. Ini sepertinya bekas tidur pelaku. Jadi itu pintu dibuat tidur. Ini bukan tempat tidur yang buat istirahat ya. Ini agak lain teman-teman. Pintu. Kalau misalkan cuma dijadiin kayak gini kan oke lah. Tapi ini bisa jadi bantal. Ini buat tempat-tempat ritual biasanya. Jual Tempat ritual. kita ambil aja itu mas. Coba kita ke ruangan selanjutnya. Jadi di bagian ruangan barisan sini tidak ada perbedaan ya untuk kondisi pelafon ya seperti ini adanya, tidak ada rumput-rumput atau tumbuhan yang masuk. Kalau di sini dibilang masih mending, Masih oke. kayak yang tadi, yang barusan. Coba lihat ke belakang ini. Di sini kok benar-benar menurun. Panas ya. Panas juga dari segi energinya tuh benar-benar. Ini emang kita udah ada di ujung nih. Kalau bisa dilihat, coba sini kameramen. Kita di ujung sana, itu full dikelilingi rumput-rumput. Sekolah yang dulu diekspor yang pertama. Jadi di barisan yang terakhir ini kita sudah beres mengecek beberapa ruangan dan kondisinya seperti yang teman-teman lihat ini masih oke lah untuk di barisan terakhir ini. Tapi kalau untuk yang di barisan pojok sana itu bisa teman-teman nilai sendiri kondisi ruangannya yang benar-benar dipenuhi rumput-rumput gitu ya Bang Duan. Tapi target kita kan mau mencari sumber ya. Iya. Tapi di dalam sini sampai pojok kan. Nah jadi di vlog pertama itu kan Bang Nurdin bilang kan ada salah satu sumur, tapi kita sudah menelusuri dari sudut sana sampai di barisan terakhir ini kita belum menemukan sumber bor. Kemungkinan sumber itu bisa terjadi karena tertutup sama Sama rumput-rumput. yang udah tumbuhnya, udah panjang. Jadi kita tidak bisa maksa untuk mencari. Takutnya kan kita nggak lihat dan sumber itu ternyata ada di balik rumput-rumput itu kan ngeri juga ya. Kita cukuplah ekspor yang sampai ujung dari depan sampai ke belakang sini. Kita udah habis sama pohon. Udah habis total jadi full dengan pohon. Oke, coba next kita cari jalan keluar karena di barisan sana kita sudah tahu untuk akses jalannya nggak bisa dilalui. Tadi juga kita maksa itu. Rumput yang udah Kita jalur yang benar cari jalur sini. Ayo Bang Ivan silakan. Tadi kita satu nyari Bang Ivan. Nah nanti juga sekalian kita tunjukkan di video pengeksploran pertama itu kita berada di barisan yang sekolah ini ya, di barisan yang ini.
pertama kemarin di Marisma itu kita melakukan pengeksplor di ruangan barisan ini. Tapi kita tidak bisa mengeksplor ulang ya, karena di video sebelumnya sudah ada. Jadi teman-teman bisa tonton dulu vlog pertama dan beberapa ruangan yang sudah kita eksplor. Jadi mungkin di pengeksploran kali ini tuntas ya tentunya, tuntas karena udah habis. di video vlog pertama kita sudah menjelaskan barisan yang bagian sini, dan di malam ini kita menjelaskan di barisan sebelah sana. Tapi di sini ruangan juga akan disini. Cukup banyak di sini ruangannya, ada beberapa ruangan. 10 ruangan ada ya. Jadi gangguan di barisan belakang terakhir juga ada beberapa pecahan suara. Suara anak kecil. Sebentar. Suara anak kecil yang Jadi di beberapa ruangan itu beberapa suara, entah itu bangunan atau serpihan puing yang jatuh atau apa, kita juga tidak tahu ya teman-teman, atau kedatangan kita itu mengganggu atau apa, kita tidak tahu. tapi untuk serpihan jatuh kayaknya nggak mungkin gitu Nggak ya. mungkin juga ya teman-teman, kalau di sini Nggak ada bekas. nggak ada bekas. Emang pada dasarnya kita eksplor di sini tuh emang tempatnya lumayan. Ya, jadi dimaklumin ya kalau untuk tempat seperti ini ada hal-hal seperti itu. Dan tadi juga ada beberapa suara anak kecil, terus ada beberapa yang nangis Iya. Kalau di ruangan yang 1, 2, 3, 4 itu yang 4. ya Pak. Udah bisa teman-teman lihat ya di ruangan yang kita eksplor di paling pojok sudut sana, itu kondisinya benar-benar parah. Dan ini juga kondisi lapangan sama sekali tidak berbentuk kondisi lapangan, Udah nggak ada bentuk. melainkan ini rumput. seperti rumputan kambing. Ini kayaknya kalau di sini bawa kambing gemuk nih. Cocok ya Bang Irwan ya, enak tuh Bang Irwan kalau ngalir. Tadi di sini saya lihat ada yang nyebrang dari sini, dari pojok ke pojok. Karena mungkin nggak tahu itu yang nyebrang apa. Penasaran di ruangan sini doang nih. Apakah kita mau pulang? Tuh, lihat di ruangan yang pertama ini nih. Awal-awal tadi. Ternyata ada yang kasat mata. Bener. Dan pakai kamera tuh mau berani. Mau? Kita dari sini kamera. Kamera itu sudah benar. Kawannya estetik nih. Bolong-bolong